salat kondisi malang kerik niku juga makro. Soalnya penggaweane tiyang sombong, setan pun nggih semacam niku. Wonten cerita tirose iblis pas diusir intine niku nggih kondisine dia malang kerik. Jadi menunjukkan kesombongan nggih. Kemudian wa an yakhfidha. Pas rokok niki kepalanya terlalu ditundukkan nggih. Kepalanya ditundukno nemen nggih atau diangkat terlalu nemen ngeten. Nah, sing sunnah kan rata nggih. Kira-kira kita kira-kirakan rata. Jadi kira-kira moto niki ningali ningsor. Nah, kasarane, tapi moto sunahe ningali nggen sujud tetep wonten lho nggih. Mek kira-kira tok lho nggih. Maksudnya mata niki kira-kira kalau kita sujud nggih lurus ke bawah kira-kira. Jadi mboten terlalu atas, mboten terlalu. Cuma mata kan elastis napa? Fleksibel. Matae ditinggaliaken teng area sujud. Ndak harus persis pokok nggih nggen sujud wonten lah nggih. Niku kemarin nggih sampai niku nggih kemakruhan dalam salat. Niki ada tambahan lagi nggih. Wa qiraatus surah fit tsalitsah war rabi'ah. Makro juga ketika ada seseorang sholat niki maca surat selain Fatihah nggih, tapi membacanya di rakaat ketiga atau rakaat keempat. Ngoten lho nggih. Niki lek dirose musonef niki makro, tapi menurut sebagian ulama boten makro tapi ya ojo gak apik dilakoni, ngoten lho nggih. Wonten sing ngomong ngoten nggih. Lek menurut musonef niki sebaiknya ditinggalkan. Dirose musonef masuk kategori makro nggih menurut napa Imam Abdullah Bafadl Al-Hadrami nggih. Kalau napa membaca surat di rakaat ketiga atau keempat niki hukumnya makro. Karena bukan tempatnya. Kecuali napa? Illa liman subiqa bil ula wa tsaniyah fa yaqra'uha fil akhiratain. Kecuali kalau ada makmum masbuk. Ngoten lho nggih. Makmum masbuk tidak napa gak menangi rakaat pertama imam, gak menangi rakaat keduanya imam. Ngoten. Kita sholat duhur, semisal nggih. Sholat duhur Allahu Akbar pas imam niki sudah rakaat ketiga. Otomatis imam cuma baca Fatihah. Kita mari takbir maca Fatihah, imam rukuk. Ngoten lho nggih. Terus kita kan otomatis melok rukuk nggih. Terus nggih rakaat ketiga kita rukuk juga. Kan ngoten nggih. Tapi semisal, nah niki, semisal imame niki pas rokaat ketiga, yang mana rokaat ketiganya imam tadi rokaat pertama kita sebagai makmum, niku imame radi lambat mocoe, ngoten lho nggih. Maka dan bacaan kita niki rodok cepet, tapi nggih tetap menjaga tajwide, maka nggih sunnah bagi kita untuk membaca surat, ngoten lho. Meskipun hanya sebagian. Kemarin kan sunnah maca surat niku meskipun hanya sebagian surat. Intine pokok sing wonten faedahe. Semisal kita membaca qul huwallahu ahad. Saayat tok nggih cekak. Ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wa sallimu taslima. Innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu. Ya semisal mek maca ya ayyuhalladzina amanu pun juga bisa dapat kesunahan membaca surat. Semisal tadi kita menangi imam di rakaat ketiga, ngoten lho nggih. Kita menangi imam di rakaat ketiga, kita tetap sunnah mau surat. Asal wau kita masih nutut maca surat. Imame rodok pelan, kita maca Fatihah rodok banter. Niku sunnah bagi kita untuk tetap membaca surat. Apalagi nggih lek kita ketinggalan semuanya, kita menangi imam niki dalam kondisi tahiyat akhir. Otomatis kan kita menangi kabeh lek ngoten nggih jelas sunnahe rakaat pertama kita, rakaat kedua kita tetap sunnah baca surat. Nggih, niku wis jelas nggih. Tapi semisal dadi makmum masbuk wau, sing dibahas wau kan dirose membaca di rakaat ketiga dan keempat niku makruh nggih, kecuali lek makmum masbuk. Yang mana rokaat ketiganya imam itu rokaat pertamanya dia, rokaat keempatnya imam niku rokaat keduanya dia. Otomatis tetap sunnah. Begitu pula sebaliknya kita menangi imam di rokaat kedua. Ngoten lho nggih.
Rakaat kedua salat zuhur salat isya semisal nggih. Kita menangi imam rakaat kedua. Imam kan baca surat, kita dengarkan. Maka ketika rakaat berikutnya ya sunnah nggih, rakaat ketiga. Nggih, rakaat ketiganya imam, berarti kan rakaat keduanya kita. Nah, niku sunnah bagi kita dadi makmum masbuk maca surat. Tapi di selain kondisi niku hukum nggih makruh di rakaat ketiga dan keempat. Tapi niki masalah khilaf, wonten ulama yang bek menawa kita mendengar nggih, gak apa-apa maca ndek rakaat ketiga atau keempat nggih, niku ada khilafnya. Ngoten lho nggih. Yang pasti tidak sampai membatalkan salat. Yang pasti. Tapi niki dari sisi hukum nggih, ya qaul sing sahih nggih niku khilaful aula atau nggih sebaiknya tidak dilakukan. Kemudian yang makruh berikutnya adalah al-istinad ila ma yasqutu bisukutihi wal istinad, sandaran pada sesuatu yang mana ketika sesuatu tersebut niku jatuh atau hilang, maka orang yang bersandar niki juga akan jatuh. Meskipun sandarane nggih gak iso diangkat. Misalkan tiang salat senden teng tiang niki. Diangkat nggih gak kira iso kan nggih. Tapi semisal tiang niki nggak ada, nggih, semisal wonten Hercules misalnya, nggih, misalkan atau Samson semisal ya, ngangkat tiang niki terus hilang, dan dia mungkin terjatuh, semisal ya, maka hukum sholatnya nggih makruh sendenani, ngoten lho. Jadi kalau kita niki sehat, gak wonten udzur, niki makruh bersandar pada apapun, nggih. Nah, jadi harus bertumpu kepada kaki kita sendiri atau badan kita sendiri. Senden teng tembok pinggir ngeten kesel, nggih. Ya hukumnya makruh, ngoten lho nggih. Atau senden dek burine. Tapi catatan tadi lho nggih, selama tidak ada udzur pada diri kita. Tapi lek wonten tiang sepuh ya otomatis gak saged napa ngadeg kecuali senden semisal nggih gak apa-apa lek bagi mereka. Tapi kalau untuk kita yang sehat nggih makruh. Kita nggawa teken nggih, cek ketok keren rada berwibawa semisal nggih. Terus salat sendenan teken ngeten nggih. Atau kita niki mboten lara, pura-pura lara gawe napa? Gawe tiyang sakit kaki niki ya semisal nggih. Terus kita bertumpu pada ngoten. Semisal dijegal ngeten lak geblak. Nah, sendenan kaya ngoten niki hukume makruh. Selama dengan catatan selama bersandarnya tadi niku kaki masih bertumpu di tanah. Tapi semisal bersandar tadi kaki sudah hilang dari tanah nggih hukume gak sah salate. Semisal pakai tali pengait. Nggih. Tali pengait iso ngumpul ngeten niku nggih, ditarik tali semisal ya. Atau ada orang niki sendenan tapi sendenan dibadukan di kursi dan lain sebagainya, sikile saged diangkat. Ngoten lho nggih. Kan bisa nggih dengan sudut kemiringan tertentu kan longgo ngeten iso napa? Kaki niki mampu untuk diangkat dua-duanya. Lah kalau semacam niki maka salate batal. Sendenane bukan makruh lagi tapi menjadi haram karena membatalkan sholatnya. Kalau yang tadi kan bersandar, baik bersandarnya niki pada tembok atau bersandar pada manusia, misal nonton lho nggih. Ketika kita sholat, sholat niku pokok bertumpu pada diri sendiri, pada kaki kita sendiri. Lek kaki dua-duanya kuat, harus pada diri sendiri. Kecuali tadi ada udzur, orang tidak punya kaki satu semisal atau kakinya pas sakit dia butuh pegangan, baru boleh dia berpegangan atau bersandar tadi. Tapi selain ini hukumnya makruh. Pun jelas ya. Jadi sholat guys, gak usah senden, intine. Misalkan kita ada di dekat tembok, nonton misalkan lek teng mburi dhewe barang niku kan nggih kemungkinan besar nggih enggak, nonton lho nggih. Lah ya napa semisal kita niki terpaksa sholat di
belakang napa namine belakang tiang. Kadang-kadang kan nemue cuma di belakang tiang tapi mepet nggih, mepet dengan garis soft niki. Lek dilurusno ambek koncoe nggih nempel sendenan semisal nggih. Nah, lek gak dilurusno ya sofe gak lurus. Nggih. Ya kaya ngoten nggih, karena ndak mungkin nggih rada maju dak ae. Ngoten lho nggih. Karena memang terhalang sesuatu. Kalau kita ini terlalu nempel juga koyoke lek ngoten biasanya kayak gak imbang, hampir jatuh. Mungkin masalah kate sujud ya napa? Nggih, kita kan sudah ngaji. Misalkan hanya nemu space cuma sedikit, kate sujud nggih, mundur titik atau maju titik. Nggih kan? Saged. Ya. Nggih, kalau di Indonesia insyaallah sofe sih longgar-longgar, towo-towo, ombo-ombo nggih. Tapi kalau kita pas apa sampean misalkan pas kumpul ambek wong akeh nggih, mek menawa melok majelis sholawatan gede, salate ndek majelis kadang salat niki dempet-dempetan. Maksudnya dempet niki jarak antara kita dengan orang depan niki sangat pendek. Nggih, kalau bisa sujud ya sujud, lek gak iso nggih kakinya dimundurkan sedikit sujud. Ngoten lho nggih, bukan sujud di punggungnya, ngoten lho nggih. Bukan sujud di mungkin gak sah lek sujud ndek punggunge soalnya. Karena napa? Kepala kita akan lebih tinggi daripada bagian belakang kita. Nah, ngoten. Jadi tadi nggih kembali lagi nggih tadi niki makruh kalau kita niki bersandar pada sesuatu yang seandainya sesuatu tadi niku diambil nggih pasti akan jatuh kita. Meskipun niku tembok tadi nggih. Ataupun yang lain nggih. Atau kali tali nggih, semisal mawon nggih. Nah, mangkaken salate napa nggih sing wau kan lek dua kaki niki napa terangkat salate ndak sah nggih. Lek ana wali iso mumbul nggih gak sah salate pas mumbul. Nggih. Kecuali kalau dia niki ngidek napa dahan pohon semisal. Ya, ngoten. Niki semisal mawon nggih. Atau wonten tiyang salat semisal nggih. Ada orang salat pakai jetpack niku ya mumbul nggih semisal nggih. Atau pakai sing di laut niku ya di anuno terus kepingin gawe sensasional semisal nggih salat di atas air semisal lah semacam niku ya gak sah ngoten lho nggih. Karena kakinya tidak napak di bumi intinya nggih. Mboten netep wonten lho nggih. Kemudian kemakruhan yang berikutnya niku wa ziyada fi jalsatil istiraha ala qadril julus baina sajdatain. Menambah dalam masalah duduk istirahat, menambahnya kira-kira ala qadril julus baina sajdatain. Dengan catatan nggih melebihi kira-kira duduk di antara dua sujud. Duduk di antara dua sujud niku yang paling sempurna kan Allahumma napa rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini. Atau wonten tambahan wa'fu anni. Kalau melebihi niku maka salatnya batal. Tapi kalau melebihi subhanallah intine nggih. Niku sebaiknya duduk istirahat niku nggih biqadri napa aqalluhu ngoten lho nggih. Biqadri napa wis intine biqadri julus baina sajdatain, mboten lebih dari niku. Kasarane lek sampean ngucap rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni wazuni wahdini wa'afini, titik niku tok. Ngoten lho nggih. Gak usah wa'fani nggih. Sampai wa'afini niku batas maksimal. Kasarane nggih batas maksimal duduk di antara dua sujud. Kok duduk di antara nggih. Duduk istirahat. Ngoten lho nggih, duduk istirahat. Kira-kira paling maksimal sak monten. Ojo lebih dari niku. Lek lebih dari niku iso makruh, lebih malih nggih dadi batal salate. Ngoten. Nggih sebaiknya sedilut mawon subhanallah, mandek titik munggah. Ngoten. Dadi bener-bener wonten istirahate. Ngoten lho nggih. Sampeyan cepet nggih gak apa-apa. Ngoten lho nggih. Tapi lek melebihi niki melebihi minimal nggih, minimal waktu ketika duduk di antara dua sujud.
Ini hukumnya makruh. Tapi kalau lebih lagi hukumnya haram, nggih, karena salatnya batal. Kemudian wa itolatu tasyahudil awal, memperpanjang tasyahud awal, wa du'a fihi, dan juga doa di dalam tasyahud awal. Lah memperpanjang dalam tasyahud awal niku napa? Kita menambahi wa ala ali sayyidina Muhammad. Nggih, lek kita tasyahud kan napa mantun tasyahud. Tasyahud niku kan mulai at-tahiyat sampai asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Terus mantun niku lak nambah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kan ngoten nah. Kalau tasyahud awal kan hanya sebatas Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kalau kita tambahi wa ala ali sayyidina Muhammad lah, nambahine niki karena memperpanjang, bukan karena nambahine nggih. Tapi karena memperpanjang duduk tasyahud awal, maka hukumin makruh. Ngoten lho. Dadi lek tasyahud awal niku guys, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad titik. Ngadeg. Ngoten. Kalau kita nunggu imam nggih wis mandek niku ambek nunggu imamnya berdiri. Ngoten. Mboten kita tambah doa malih dalam masalah semacam niku nggih. Kecuali lek sampean tasyahud akhir, ngoten tok nggih. Kecuali lek sampean pas tasyahud akhir dadi makmum masbuk. Imame tasyahud akhir otomatis kita kan macae nggih tasyahud awal. Ngoten lho nggih. Kecuali kaya ngoten nggih. Kecuali lek pas kita niki menangi imam tasyahud akhir, maka nggih dianjurkan berdoa. Nambahin tambahane niku dengan tambahan doa. Ngoten lho nggih. Tapi selain niku nggih pas tasyahud awal nggih wis sampai Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad titik tanpa wa ala ali. Wa ala ali niki kan ini ketika tasyahud akhir ya. Jadi tasyahud awal mboten ditambah nggih. Dan makruh tadi memperpanjangnya. Nah, dengan catatan semacam niku ataupun wa du'a fihi. Kita tambahi mari tasyahud awal ditambahi donga. Niki hukumnya juga makruh. Kalau kita tambahi dengan doa. Jadi tasyahud awal niki wis pendek nggih. Soale pada dasarnya tasyahud awal niki nggih takhfif napa ringan. Mboten suwe-suwe. Nah, dadi makruh ketika diperpanjang. Ngoten lho nggih. Bahkan teng mriki watar niki lek tasyahud awal tadi ya. Tasyahud awal niku makruh memperpanjangnya dengan menambah wa ala ali sayyidina Muhammad ataupun menambah doa nggih setelah tasyahud awal. Kalau tasyahud akhir niki makruh ketika tarkud doa fit tasyahudil akhir, meninggalkan doa dalam tasyahud akhir. Doa nggih. Doae napa nggih? Soale wonten khilaf, ada perbedaan pendapat nggih. Ada ulama yang mengatakan doa ketika selesai tasyahud akhir niku hukume wajib. Ada ulama yang mengatakan semacam itu. Tapi dalam mazhab kita kan sunnah. Nggih. Tapi lek dirose ulama kita menjaga napa khilaf niku hukume sunnah. Ngoten lho nggih. Karena ada yang mengatakan wajib, kita mengatakan sunnah, maka meninggalkan doa tadi niki hukumnya makruh. Menurut mazhab kita. Ngoten lho nggih. Doa napa sing dimaksud? Doa sing dimaksud niku Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa adzabi jahannam wa fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih dajjal atau wa min syarri fitnatil masih dajjal. Niku doa yang dimaksud. Ada ulama yang mengatakan wajib. Ngoten lho nggih. Dadi nih kalau kita tasyahud akhir niku sebaiknya nggih nambah doa tadi. Ngoten lho nggih. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa adzabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masih dajjal. Atau sigot lainnya sing intine papat hal niku yang kita minta perlindungan kepada Allah dari 4 perkara tadi. Yang sudah kita bahas di bab sunnah tasyahud akhir kemarin. Tadi meninggalkan doa niku hukumnya tirose ulama makruh. Ngoten lho nggih. Nah, terus wa muqaranatul imam fi af'ali shalah. Makruh berikutnya niki barengi imam. Bersamaan dengan imam dalam hal af'ali shalah, gerakan salat. Semisal imame rukuk kita niki melok rukuk langsung. Mboten ngenteni Allahu Akbar, imam roe mari
Mboten. Imam A kita yo melok gerakane lho nggih, bukan takbire. Gerakan kita imam niki mudhun kita melok mudhun bareng. Ngoten lho nggih. Tapi bareng niki. Bareng ngeten niki hukume makruh. Imam ngadeg kita ngadeg langsung. Kayak yang mboten sabaran ngoten lho biasae ya. Kan imam sujud dia sujud, imame wis ngadeg ora nggih. Imam ngadeg langsung ngadeg. Nggih imam langsung ngeten. Nah, bareng gerakannya sama. Niki hukumnya makruh. Kalau kita kan mboten ngenteni Allahu Akbar baru mudhun makmum. Sami Allahu liman hamidah baru ngadeg. Nah, niki lebih apik nggih. Agar tidak sampai makmum niki nanti bersamaan bareng gerakannya kali imam atau bahkan mendahului imam. Soalnya lek mendahului niki nggih saged haram, lek melebihi nggih iso dalam beberapa anu kan saged batal pisan. Ngoten lho. Lek mek sepisan tok haram, ngoten lho nggih. Kita mendahului imam sepisan tok meniku nggih hukume haram. Kalau kita tahu nggih. Lek mboten semerap koyo imam makmum ndek mriko, imame ndek mriki, kadang kan ya gak ro kita. Imame karena saking suwene sujud dikira wis ngadeg, ternyata pas ngadeg imam sik sujud sik durung mari nggih. Niku lain pembahasan nggih. Nah, dadine nggih bersamaan bareng tok niki hukume makruh. Lek mendahului hukumnya haram. Bukan dalam ucapan nggih. Soalnya lek ucapan tidak sampai membatalkan. Saman misalkan imam niki roko Allahu Akbar, kita sik ngadeg ngucap Allahu Akbar ya otomatis tidak batalkan salat kita. Meskipun ucapannya bareng. Ngoten lho. Saman bareng maca Fatihah, imam maca bismillahirrahmanirrahim pas banter niku lho ya. Saman bareng maca Fatihah. Karena bukan perbuatan nggih, mboten masuk sing batalno wae. Ini gerakan apapun yang dilakukan oleh imam. Kemudian wal jahru fi maudhi'il israr. Kemudian makruh bagi kita untuk mengeraskan bacaan. Mengeraskan bacaan ketika napa? Salatnya niki salat yang israr, salat yang sirrun, salat yang pelan. Seperti salat zuhur, salat asar. Atau 2 rakaat ketiga keempat di sholat isya, atau rakaat ketiga di sholat maghrib, kan niku sunnah untuk memelankan bacaan. Niku semisal kita banterno, ngoten lho nggih, niki hukume makruh. Semisal sholat zuhur mboten ono alasan, mboten nonton napa langsung maca Fatihah banter, mboten lali mboten napa. Tapi lek sampean lali kadang kan wonten tiyang nggih, salat diwiyan ketepaan kok pas salat diwiyan, ngoten lho nggih. Dia salat elinge sik subuh napa elinge isya, ngoten lho nggih. Dadi maca Fatihah banter. Nah, tapi ketika dia ingat nggih harus balik nang pelan malih, ngoten lho. Karena kita mengeraskan bacaan di tempat yang seharusnya niku pelan, niki tadi hukumnya makruh nggih. Makruh tadi sebaiknya ditinggalkan. Begitu juga sebaliknya, wal isror fi maudhi'il jahri, membaca pelan di tempat sunnah mengeraskan bacaan. Salat subuh, ada orang salat subuh imame pelan. Nggih. Niki lek imame ro, hukume makruh. Lek imame lali gak apa-apa. Tapi salat kita dadi makmum nggih tetep sah. Wonten lho nggih. Pun bingung tadi, lek wonten tiyang niku salat subuh kok pelan, salat zuhur kok banter, salatnya tetap sah. Salat makmume nggih tetap sah. Cuma lek dadi makmum pas imam kok pelan dielingno nggih imame lali semisal nggih. Nggih, kita maca dhewe, ngoten lho nggih. Ndak usah ngentosi imam. Wis semisal imame lupa, niku pas salat subuh dia lupa, dia membaca pelan, ya kita baca juga. Baca Fatihah pun langsung. Semisal imamnya lupa, kita husnudzon imamnya lupa, bukan melakukan makruh. Makruh ndaknya niku sing royo pelakunya, ngoten lho nggih. Nah,
Jadi kalau kita niki mengeraskan di tempat yang sunnah pelan ataupun memelankan di tempat yang sunnah mengeraskan bacaan, hukumnya nggih sama-sama makruh. Contoh semisal kita sholat sendirian, sholat subuh niku kan sunnah banter. Meskipun misalkan kita terpaksa sholat dewe, niku nggih sunnahnya aslinya tetap banter, bukan pelan. Nah, namun jelas nggih, ini gampang niki nggih. Niki bagi makmum, ngoten lho nggih. Terus kelintu. Lek bagi makmum niki wal jahru khalfal imam, membaca keras di belakang imam. Niki hukume makruh. Apa meneh sampean pas di sekolahan disuruh ngapalno sabbihisma rabbikal a'la. Pas imam sholat Jumat kita ikut baca juga. Kan kadang ada anak kecil, lek anak kecil ngoten sik arek cilik nggih, tapi kadang ono rodok gede. Imame niki maca sabbihisma rabbikal a'la, makmume ikut-ikut baca sabbihisma rabbikal a'la. Katik rodok banter pisan. Dadi tanggae saged kemireng ngoten lho nggih. Banter niku kasarane tangga niki iso krungu jelas apa yang dia baca. Intine ngoten nggih. Niku napa makruh nggih. Kecuali napa mengeraskan bacaan ketika jadi makmum niku sing sunah napa ngerasno bacaan ketika jadi makmum. Hah? Ketika jadi makmum kita sunnah banterno. Nah, amin nggih. Kecuali pas ngucap amin tok. Ngoten lho nggih. Selain itu kita sunnah pelan. Imam Allahu Akbar kita nggih Allahu Akbar pelan. Ngoten. Imam menapa meneh? Sami Allahu liman hamidah kita ya sami Allahu liman hamidah pelan-pelan. Jarno imame tok sing banter. Ngoten. Pembantu imam sing ngerasno swara nggih. Saniki ana mic, gak usah dibantu wis. Ndak usah ndak butuh istilah niku mubaligh nggih lek zaman singen nggih. Pembantu ataupun orang yang meneruskan ucapan imam nggih. Nggih kecuali lek masjidnya gede, speakere pas mati, otomatis nggih orang sing ndek pintu niku nggih rodok banter tujuane cek burine niki, cek napa? Semerap gerakan imam. Nggih salah satu tok, ngoten lho nggih. Misalkan masjidnya gede, lampunya pas padam, imame suarane ketepaan pas pelan pisan nggih. Niku butuh orang yang napa bantulah intine, gak apa-apa lek ngoten. Tapi lek mboten nonton keperluan nggih, napa meneh sakniki ana ngeten, mike nggih jelas nggih. Mike bukan rekaman semisal nggih. Nggih, ndak butuh lagi untuk mubaligh nggih istilahnya. Atau nggene cilik nggih sak masjid ngeten imam banter mburi nggih pasti kedengeran. Apalagi semisal desain masjidnya niki napa memantulkan suara semisal nggih. Wis ndak butuh malih istilahe wau mubaligh nggih. Jadi kalau kita niki tugasnya dadi makmum nggih, bacaan apapun di belakang imam niki kita baca pelan. Ndak ada yang keras. Bacaan apapun kecuali amin wau tok. Ngoten lho nggih. Bahkan sampean napa nggih, salat Id nggih, imam Allahu Akbar, sunah banter saya niku ya. Napa maneh? Nggih niku sunah banter napa malih nggih. Nggih niku kira-kira. Tapi selain niku nggih ndak. Kalau kita keraskan malah makruh, ngoten. Terus niki yang penting juga wa yahrumu al jahru insyawasha ala ghairihi. Haram kita niki mengeraskan suara kalau mengganggu orang lain. Baik mengganggu niki mengganggu orang yang sholat, orang yang tidur, orang yang membaca Quran, atau orang lintuwe. Ngoten lho nggih. Pokok ganggu konsentrasine wong. Niki makruh, niki napa haram hukume. Niki sholat apa meneh lek banterno son nggih, ganggu wong nggih, kudu son-son niki maksudnya. Apa jenenge niku? Nah, semacam itu kalau mengganggu orang banyak. Niki salat lho nggih. Wong salat maca Fatihah banter.
Tiyang salat nggih, miki ngeten dipuwanterno semisal. Dadi sing tahlilan iki keganggu semisal nggih. Mangkane tak takoni wong tahlilane ganggu ora lho. Semisal keganggu wong sing anu masjid kok buanter men ngene-ngene. Lah niki mboten apik. Mboten lho nggih. Dadi suarane masjid mangkaken kan akeh masjid niki golek napa speaker anu sing enak krungune semisal nggih tujuane cek gak ganggu tanggoe nggih. Napa suarane lembut dadi ndak sampai mengganggu napa orang lain. Intine ngoten nggih. Apalagi kalau sholat, ngoten nggih. Sholat ae mboten angsal, ngoten lho nggih. Bahkan misalkan di masjid, bahkan sing terganggu semisal orang tidur. Ngoten lho nggih. Niki tidak boleh kita mengeraskan volume lebih dari kebutuhan nggih. Nggih lek adzan kan nggih memang kebutuhan adzan nggih. Tujuane syiar. Tapi mantun adzan semisal nggih terus sholat wau pas sholate di kewerasno, kewedekno nemen. Niki kalau bisa mengganggu, tapi level mengganggu niku dilihat dari orang yang terganggu. Ngoten. Orang niki terganggu atau enggak? Oke, wonten tiyang kan lek molor masyosone buwanter gak kira keganggu. Kalau kita niki pas salat ndek pinggir wong koyo ngoten buwanter nggih, ndak masuk kategori taswis. Tapi kalau kita salat ndek pinggire bayi, semisal krungu buwanter dia cenger langsung nggih. Lah banterno niki bisa lek ganggu wau ngoten lho nggih. Nggih iso haram. Meskipun salat ngoten lho nggih. Lek ganggu lho nggih. Lek di masjid ngeten kan memang ngen salat. Tapi lek sampean di jopo bukan ngen salat nggih. Di jopo. Lek di masjid niki tempat salat memang. Ngoten lho nggih. Dadi sampean banter nggih otomatis sesuai dengan salat yang kita lakukan. Tapi kalau kita di luar, di rumah dan lain sebagainya, niki ojo sampai ganggu orang lain. Ojo ningali masjid, berarti di masjid gak oleh banter. Lek ono wong turu pas salat zuhur nggih, pas salat maghrib, isya gak oleh dibuka, gak oleh banter. Beda niku. Lek wonten salat maghrib ono yang turu, sunah dibuka malah. Dan niki memang masjid tempat sholat, tempatnya banterno pas sholat, tujuannya imam makmum cek krungu, malah ndak makro banterakene. Dengan level yang tadi loh ya, ndak sampai syawwasa, mengganggu orang lain. Tashwish istilahnya. Dadi lek wonten ngapunten kan kadang wonten berita orang napa beberapa orang teng berita kemarin kan wonten non muslim merasa terganggu kali azan. Yo salah niku. Soalnya azan memang syiarnya waktu. Ngoten lho nggih. Nah, ndak bisa di napa? Azan ini ndak bisa disalahkan ketika masih dalam waktunya. Ngoten lho nggih. Ketika masih dalam waktunya. Sing salah nggih sing nyalahno kasarane ngoten. Bukan kita mau menang dhewe lho, soalnya daerah muslim kita kewajiban untuk syiar. Nggih kita banterno nggih wau mangkane foto suara yang baik nggih terus sone nggih mungkin sing apik. Maksudnya apik niku mboten harus larang kan, sing penting ndak sampai mengganggu orang. Ngoten. Lek ndak nggih wau masuk kategori mengganggu. Salat mawon koyo ngoten apalagi yang lain. Ngoten lho nggih. Niki kalau mengganggu nggih. Kalau mengganggu. Nek menurut warga sekitar gak mengganggu kebiasaan nggih ningali kebiasaan daerah juga nanti. Ngoten lho nggih. Nggih koyo Ramadan barang kan nggih sebaiknya ndak sampai napa bengi nemen intine nggih pas napa darusan. Darusan sampai subuh gak apa-apa, sone pateni ngoten lho. Darusan sampai subuh sae. Mek sone dimatikan. Ngoten. Niki lek misalkan pas Ramadan, soalnya tiang Ramadan nggih butuh tangi sahur, butuh ngeten nggih. Kita butuh ibadah. Gak apa-apa wis ndek masjid, gak usah son khataman sampai subuh. Beres ngoten niku. Nggih, niku kira-kira nggih.
Insyaallah benjing nerusaken nggih masih masuk kategori makruh dalam pelaksanaan salat. Mugi saged manfaat barokah nggih, mugi-mugi mawon napa kita dalam bulan Rabiul Awal niki nggih ditambah kecintaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Dan mugi-mugi mawon kita niki diampuni dirahmati kali Allah Subhanahu wa taala, ingkang sakit mugi-mugi diparingi sehat nggih. Sing meninggal nggih tetangga masjid niki nggih mugi-mugi diampuni dirahmati, sinten mawon nggih diampuni dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala nggih. Al-hadin ya kulinitin sholiyatin jamilatin ukharin takin musyirin wa ihbamina wa Allah yashfi mardana wa yaghfir mautana wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.